Picture ko kayo. Dito. Tayo kayo. One, two, three. Caleb, alis dyan. Kaila, mamu. One, two, three. Ninang ikaw. Mama, dito tayo ka. Ako, kayo na kanina. Tayo ka dito. Caleb. Kailang nina binibideo ko din eh. Dito muna tayo, anak. Dito muna. Mama, ikaw. One, two, three. Kayla, don't do that. One, two, three. Ma, dito. Mamo. One, Kayla. One, two, three. Ma, ito. Caleb, stand there. There. Mamo. One, two, three. One, two, three. Dito, ma. Ma, dito muna. Caleb, dyan. Mama, Mamo. Caleb. One, two, three. Caleb, Mamo. Kapibara! Nun, nakatay, ma. Sama ka sa picture. Ay, dito kaya muna, ma. Iktinan natin. Ma. Kayla, picture kita dyan. Nak, picture. Stay there. One, two, three. Mamo, dyan. One, two, three. Caleb, Mamo. Dito, ma. Dito. Ay, may tao pala. Ay, dyan. Upo kayo dun, ma. Dami yung upuan. Pictorial talaga eh. Mamu, Kayla. Upo kayo, ma. Kayla, no. Sit. Pag bumili tayo ng food,